สวัสดีครับเสียงฟังชัดนะครับ Good afternoon everybody ใครที่เข้ามาใน Zoom แล้วเข้ามาเลยนะครับอย่างรวดเร็ว This is the first class for all of you นะฮะEcho ต้องมานะครับ Alright so shall we start for today's class so first of all I just want to check your attendance first once you're just coming into the Zoom right write your name and ID student the last three digits for your ID student and then put it into the line group just then 1 2 3 go ไปเลยเช็ค attendance ดีกว่าครับทุกคนครับไปหาไลน์ให้เจอก่อนฮะเจพงเจเพนะครับนี่มาหรือยังมาแล้วเหมือนเดิมครับผมขอชื่อและ ID student ก่อนเลยเช็ค attendance ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันนะครับว่าคลาสของเราเนี่ยจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับใครที่เข้ามาซูมแล้วใครที่เข้าซูมแล้วนะครับไปเช็คชื่อก่อนเลยนะ So actually for this class it's all about ECP 302 or English for Career Preparation for all of you. So I understand that all of you did study with me from the previous semester 301 already, right? So I hope that the class was really engaging and was really fun for me. And I hope that all of you have too. Get something from better English skill, especially for reading and listening skill. But for this semester, it might be a little bit changed just because I think that if I teach you for the same pattern, it might be boring. So I just come up with several interactive activities that we can do and practice English together. So you are supposed to do English presentation in front of the class for this semester, as well as you have to do mock interview in English with me. It sounds interesting, right? That's it. All right, so to those of you who just coming in, let's check your attendance. วันนี้จะพูดภาษาอังกฤษเยอะๆนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งแนะนำตัวนิดหน่อยนะครับกลุ่มนี้ไม่เป็นไรครับก็คือรู้จักกันอยู่แล้วนะครับมีใครเพิ่งเข้ามาใหม่ไหมมีไม่ยกมือให้หน่อยนะสามารถยกมือได้นะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคนะเสียงดังฟังชัดนะครับ everyone พูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ยวันนี้เป็นคิวสุดท้ายสำหรับ ECP นะครับ energy จะลดลงประมาณ75%เพราะฉะนั้นฝากพวกเรานะครับช่วยกันพูดภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะครับพาร์ทคลาสแรกเนี่ยก็เป็น introduction class นะครับอาจจะเป็นแนะนำตัวใหม่นะครับรู้สึกยังไงกับเทอมที่แล้วได้ A กันหรือเปล่าใครแชร์ learning strategy หรือว่า how to improve your English to be better แล้วก็มีการฝึกพูด speaking นิดหน่อยเป็น activity แรกที่เราจะทำกันวันนี้นะใครพร้อมแล้วพิมพ์ yes เข้ามาใน Zoom นิดหนึ่งครับใครพร้อมเรียนนะฮะ so to those of you who are ready to study type yes into the Zoom right then นี่นะครับJP ปังนะครับปังปุเรโยนะคิดว่าทุกคนน่าจะเช็ค attendance เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวขอนับชื่อก่อนyes เข้ามาเลยนะใครพร้อมเรียนประมาณ45คนนะครับ attendance checks happy อยู่All right, shall we start studying together today? So this is the first class, so I'm going to let you know me again. So some of you already noticed that who I am already, but I just want to make sure that you can practice speaking together. That is the reason why that I have to
do my introduction, or let a little bit introduce myself to all of you, and then just turn taking. So it's your turn, meaning that you have to prepare and just introduce yourself again, and what you want to expect more for this from this class. So try to share to your classmate together. Yeah. All right. So หน้าเดิมๆนะครับไม่เปลี่ยนด้วยนะฮะรูปนี้ All right. So I'm going to introduce a little bit more about me. Let's say like you can call me Ajahn Dodo or Teacher Dodo. Feel free to call me whatever you prefer to call, right? So mainly I'm responsible to teach for all classes, mainly a half of ECP that a lot of students have to study together with me. All right, so my background education. So I have to say that right now, currently, I've been studying for my PhD. I would say that it's a long journey. So I study in English as international language from Chulalongkorn University. So during this time, I just conducted my interesting research, which is really important for speaking, right? Speaking instruction or oral instruction here. So it's all about like, a little bit challenging, but I have to complete it very soon. For my master degree, I did study for English language teaching, right? So basically this is international program from Thammasat University back into maybe 5 years already, right? That is the reason that I, start teaching English as tutor, right? So for my bachelor degree, I have to say that I study quite different from this kind of language teaching, just because I study science, nursing science from CMU, Chiang Mai University, international program too. For my background education, just that's it. And then for my teaching experience here, I have to say that I just start teaching as English tutor first. I teach lots of, IELTS preparation, TOEIC preparation, or even Toeic Score, Toeic exam, right? Things like that. So if you have any problem with that, try to feel free to ask. It would be, maybe some solution that you can find out later on. So last year, I have to say that I was invited from Sinakrin Virot University to be a guest lecturer to teach all of you for ECP. English language teaching here. That is the reason why we are here together today. That's it. Clear นะครับคร่าวๆมาถึง turn taking ดีกว่าครับ everyone วันนี้จะพูด speaking แบบหนักๆแน่นๆนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าพร้อมพูดเนี่ยพยายาม generate ไอเดียเข้าไปเยอะๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรมากคือให้เราเล่าว่าเราเจออะไรบ้างเรา expect อะไรบ้างเราอยากคุยอะไรบ้างในคลาสนี้ right? For this activity, I'm going to create to all of you again, just because I think you need to introduce a little bit more about you. So what you need to do for this activity is that speaking English, right? So the first one would be name, your name, your surname, how can I call you for short, nickname, things like that, and where you're from. So I understand that all of you coming from JP or Japanese major. Am I correct? That's it. And the second question is all about how was your Toeic score? How did you do for the last Toeic score? Were you satisfied with that score? If not, how can you change it or improve it to be better or not? This is all about, talking about previous semester. And for now, I'm going to ask you to say something about the expectation from this class. So mainly I can say that the course is a little bit changed a bit just because I want to explore your speaking skill more than, listening and reading skill, just because I think it is important for your career preparation. Try to share your learning strategy here if it works for somebody else, or try to check if you want to get an A from me or from this class. And the last question is all about an optional question here. Just feel free to answer if you have any idea, share with your classmate, share to me, or share to everyone, right? What do you think about achievement requires perseverance? Perseverance here meaning that sacrifices or even take effort.
Do you agree or disagree with its statement? If you don't, why or why not? That's it. Are you ready? พร้อมยังพร้อมแล้วกด1ครับผมนะใครยังไม่เช็คชื่อบ้างนะครับเดี๋ยวลองไปไล่ชื่อนะวันนี้ขอ speaking foot fit for fly นิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าคิวสุดท้ายแล้วนะฮะเทอมนี้เนี่ยจะเน้นพูดไม่ใช่ว่าเน้นพูดแต่ว่าเน้นให้แบบสอนเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับหรือว่าแบบเล่นกับภาษาอังกฤษนิดนึงมันจะมี present เป็นภาษาอังกฤษนะ interview เป็นภาษาอังกฤษซึ่งทั้งหมดเนี่ยเพื่อตัวเราทั้งนั้นนะครับ alright so shall we start for the first one I'm going to run your name based on the line group just because the first one who checked the attendance here would be the first one okay I'm going to choose Siramon 294 are you there yes how are you okay Yes. all right so please sharing or introduce a little bit more about you and cover for both corrections here yep Hi everyone. My name is Silamon, a little person, and my nickname is Ni-chan. I am major Japanese, and my previous Toeic Score. Sorry, teacher, I can't remember it. And for the third question, my expectation for this course is to improve my speaking and writing skill, and for my learning strategy is listening to news or reading like a book in English. That my how to improve my English. And last, I think achievement require perseverance because if we don'tทุ่มเทคืออะไรนะ ทุ่มเท take effort or even sacrifices right okay yes if we don't sacrifice for it we don't have it for me yes it is my answer thank you so about like no pain no gain things like that is that right yes all right thank you for your sharing here นะฮะตื่นเต้นไหมคนแรกตื่นเต้นค่ะเลยคิดว่าจะเอาจากช่องอุ้ยห้ามทำนะครับทุกคนต้องพูดนะครับวันนี้ไม่มีอะไรคืออาจารย์อยากให้เราแบบมั่นใจขึ้นใช้ภาษาอังกฤษเก่งขึ้นพูดผิดถูกไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าI don't want to make you feel pressure much but I just want to feel free that you can talk in English here ทีนี้ศิรามนหนูพิมพ์ดันเข้ามาเลยครับใครที่พูดไปแล้ว for those of you who did speaking with me or introduce yourself to your classmate just type done here that's it นะฮะผ่านไปแล้ว1คนนะรอคิวเลยครับทุกคนรันตามไลน์นะเพราะฉะนั้น stand by เป็นคิวไปเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดไปแล้วพูดเสร็จแล้ว cover 4 question แล้วให้พิมพ์ดันนิดนึงเป็นการ make sure ว่าเฮ้ยผ่านแล้วนะครับนั่งนิ่งๆนะครับเล่น TikTok ได้โอเคไหมAll right, next one would be with Suda 718. Are you there? Yes, everyone, my name is Vista Pawan. My name is Bang. I study in Japanese major. My Toeic score So, are you okay with your last score from the TOEIC test? Yes. Yes. Last. So you did very well. I think. Yeah. Yes. So you got an A too. Is that right? Yes. Okay. Can you share how can you improve your English to be better? I thank you for my friend. We must Siramon.
and Subicha. Just because they tutor you, right? Or Yes. they teach you a bit? Oh, really? Wow, surprise. That's great. Okay. So what is your expectation to study from this class? Oh, I think improve my Improve grammar my and grammar. Yeah. yes, and speaking skill. Yeah, speaking and speaking you. All right. So would you like to answer for the last question here? So do you agree or disagree with that achievement requires perseverance or sacrifices or even take effort here? วิสุตาหายไปแล้วนะครับไม่เป็นไร that's fine นะ that's okay หนูพิมพ์ดันเข้ามาเลยครับ thank you so much for your sharing here ไม่ต้องกลัวนะครับอาจารย์ซัพพอร์ตเราทุกคนอยู่แล้วใช่ป่ะนะแต่ว่าขอแบบวันแรกไงวันแรกต้องแบบสนุกนิดนึงนะวันที่เหลือเดี๋ยวมันจะทัฟเองอันนี้ทราบอยู่แล้วนะฮะ okay moving to next one I'm going to choose ดันเข้ามาเลยนะ sorry Usna 721 are you there Hello, Okay. my name is Usna Sonalai. My nickname is Na. I'm Mhm. Japanese major. I can't remember my previous Toeic score, but I remember that I am satisfied with my Toeic score. Mhm. And my expectation of this course is I will not get E and my English skill will get better. And my learning strategy is watching movie. Mhm. This is a gateway for me to improve my English. I see. Thank you. Thank you. So you don't want to answer the last question, right? Do you agree or disagree? Disagree. Disagree. Why? Agree or disagree? Disagree. Why you disagree? เอ้ยน่าสนใจทำไมถึงไม่ agree because so you thought that achievement doesn't require much effort. Is that right? Thank you ไปเลยแล้วกันนะครับวิธีการปิดจบนะครับทุกคน สมมุติ stuck ปุ๊บเนี่ยให้เราบอก thank you เพราะอาจารย์จะไม่พูดต่อเลยนะ จะเป็นการปิดทันทีไม่เป็นไรจริงๆแล้วเนี่ยอย่างนี้คือพอเราตอบไม่ได้พยายามพูดเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเดี๋ยวช่วยกัน translate ไปแล้วกันนะ that's okay นะครับUsuna so now can you type done here just because you done it already yep that's it นะ moving to next one นะครับเริ่มกดดันใช่ไหมไม่ต้องกดดันนะครับคนท้ายๆเนี่ยได้พูดอยู่แล้ว alright I'm going to choose Ben Yapar 712 Aida hello everyone my name is Ben Yapar my nickname is Anne I'm studying in a Japanese major and my previous Toeic score is not good, not bad, because my listening skill is poor, and my expectation of this course is I want to improve my listening skill to the next TOEIC exam, and how I improve your listening skill. I watched YouTube. Which English language. And the last question, I agree about achievement requires perseverance because if you want to improve something, you want to exercise about that, such as I want to improve my listening skill, so I should do more exercise or more the previous exam to practice myself. Thank you.
Thank you so much for your sharing here. And พิมพ์ดันเข้ามาเลยครับ All right. So she agreed with achievement required. Perseverance here just because everything need to take effort in order to get it. That's it. No pain, no gain. That's it. So I'm going to describe a bit. For the second question, you can say your Toeic score and how can you improve your Toeic score to be better. For the third question, you can share how to improve your English to be better. Okay. And the last one, you can share do you agree or disagree? That's all. นะ Simplify ให้มันง่ายขึ้น Next one ครับผม I'm going to choose Natapong 281. Are you there? Okay, I'm here. Yeah. So my name is Natapong Pomchaiwong. My nickname is Cops, so you can call me Cops. Now I'm studying in Faculty of Humanities Japanese major, third year. For my previous TOEIC score, I think it's pretty okay, to be honest. I'm totally satisfied with my score. Even I could not remember what exact the score is. And what is my expectation for this course is to improve my English skill and get a good grade if I could. Thank you. Thank you. Would you like to answer for the last question here? I would rather not. Okay, thank you so much for your sharing there. That's it. พิมพ์ดันเข้ามาเลยครับ Next one นะครับ feel free to talk นะอยู่นะครับเพราะว่าเซกเราใหญ่นะ50 ชีวิตที่อยู่ด้วยกันนะ That's all. I'm going to choose Sitanan 293. Are you there? Okay, I'm here. Hello everyone, my name is Sitanan Ramanwong. My nickname is Bang Hom. You can call me short Bang. I'm now study in Japanese major, and about my previous TOEIC score, it's quite good but not that good. So my expectation of this course is to improve my English skill and get a better score than the last time. My learning strategies is mainly is listen to music and watch movie. That's all. Thank you. Thank you so much for your sharing here นะ Rip thank you เลยนะครับถ้าไม่อยากตอบข้อสี่ So would you like to answer for the last question? Sitanan. Actually, I agree with it, but I don't know how to explain it clearly. So do you agree with no pain no gain? Is that right? Yes. Okay, that's it นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคำถามข้อที่4เนี่ยมันก็มาจาก quotation คำว่า no pain no gain นั่นแหละนะครับแต่ว่าเขียนให้มันดูยากๆนะครับเพื่อลองเชิงเฉยๆนะครับแต่ความจริงมันก็คือเหมือนกันนะ alright ดันเข้ามาเลยครับnext one ทุกคนต้องพูดนะครับวันนี้เปิด floor เฉยนะฮะfloor นะครับ on the floor that's it next one I'm going to choose Jananya 277. Are you there? Good. Hello, my name is Jananya Lianjan. My nickname is Koi. I'm from Japanese major, and my previous topic score I can't remember that. That's fine. But I think I'm not satisfied with the reading part score. And my expectation of this course, I want to reading pass score, reading skill level up. I see. And and my learning strategy, I listen to music and movie and playing games. I see. And last question, I think about I agree this because if I give up at first time, I will never succeed.
Thank you. I see. Thank you so much for your sharing here. So she did agree with no pain, no gain, just because everything takes an effort to get it. That's right. Good. ดันเข้ามาเลยนะโอเคนะครับทุกคนพอเราพูดไปแล้วเนี่ยให้ดันไปเลยนะครับหน้าที่ของเราคือพูดเสร็จปุ๊บดันไปเลยนะ That's all. Next one I'm going to choose Gamon Pop 698. Aida. Hi everyone. My name is Gawan Pop Kanongpo. My nickname is On. I'm studying Japanese major. For my previous Toeic score is maybe around 500 score. Well, I actually satisfied with this score. I accept that this course improve my English skill, so I can play video game without dictionary. Wow, surprise. Well, I agree with this word. Achievement required. And what I So no pain, no gain here. Yeah. Perseverance here. Yeah. Okay, because so. without maximum effort, is without successful. Thank you. All right. Thank you so much for your sharing here. Okay. He agrees with this statement just because he thought that achievements require take effort and no pain, no gain here. วนนะครับ so ดันเข้ามาเลยนะครับขอบคุณมากครับ sharing okay next one ทุกคน stand by เลยนะไปดูชื่อตัวเองใน line นะครับแล้วก็ prepare นิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อให้มัน flow นะ next one I'm going to choose Yanta right Yanata Yanata oh sorry for that okay 702 yeah right. Hello everyone, my name is Yanata. My nickname is Kim. I'm studying in Faculty of Humanities, Japanese major. I think my previous score is more than I think, so I'm satisfied with it. And I expect to pass TOEIC exam, and I expect to this class will be fun and make me improve my reading skill. I can improve my English skill by listening to music, but pay attention to the lyrics. And I think reading the lyrics can help me understand the song. If it's a new word, I will note it in my notebook and try to say them. And the last one, I think achievement requires perseverance because perseverance is a key to lead to success. Thank you. Thank you so much for your sharing here, right? Okay, when it comes to talk about, achievements, so it's all about like, we need to take effort. And let's see where it goes. That's it. ดันเข้ามาเลยนะครับดันเลยนะ Next one I'm going to choose 1/717. Are you there? Okay. Yep. Hello everyone. My name is Mahathon Pakatipulong. My nickname is Tom. Now I'm studying at Japanese major this year. The first of all, I have to say I feel happy with previous Toeic score that I can reach that my expectation. But the previous Toeic score I'm not satisfied it yet. So I think that I can my expectation of this course is I can get A from this course and improve my English skill that more than previous two. So I think I have to listening English any kind that this is listening music or watch some movie that can improve my skill. And the last question, I think I agree with this
because I think that if we have to do something like tasks or some work, we have to try hard that so that we can succeed about that task. Thank you. All right. Thank you so much for sharing here. Yeah. She said that everything that she does, it requires perseverance here. That's all. ดันเข้ามาเลยนะครับ next one I'm going to choose ใครดีทิตะวัน 703 are you there? Hi, All right. I'm Thitavan Wangwan. My nickname is Namwan. I'm majoring in Japanese majors. My previous Toeic score around 552. That it can help me to get a grade A, but I'm not satisfied. And so this term I want to have a higher score. So my strategy to learning English because I'm not English better, so I don't know how to sharing strategy to friend. Yep. And maybe it can ask my friend is better. And for the last questions, I think I'm risky because someone have a talent, a lot of money, and a good contract that can lead to make them to a better future more than people who haven't this. Thank you. I see. Thank you so much for sharing her. She said that achievement doesn't require just only taking effort, just because other factors can be related to. For example, like money, how rich you are, or even luck or talented that you're born with, this kind of thing. Is that right? Okay, great. Nice to hear from you. ดันเข้ามาเลยนะครับ next one. All right, I'm going to choose Banjarat 285. Are you there? Hi, I'm here. Mm-hmm. Okay, my name is Banjarat Kosong. My nickname is Real. I'm studying at Japanese major. How was my TOEIC score? It wasn't bad, but I think I can do it better. So the expectation for this course is I want to improve my English skills, such as reading, listening, everything. I feel like I can do everything, but I feel like a duck, but I'm not good at it. So meaning that you want to improve to be more expertise or excellent more than it used to be. Am I correct? Yes, that's right. Okay. Learning strategy for me is watching documentary. And yeah, good. The last question, I agree with it. Why do you agree with that? I think everything needs a goal. Thank you. Thank you, Cap. Okay, right. Thank you so much for your sharing here. Okay, and then she said that everyone has their own goal, right? So she agrees with this kind of statement. That's it. Next one. ใครดีนะครับลุ้นมากนะครับ Next one I'm going to choose B03 290. Are you there? Yes. All right. My name is B03 Class. My nickname is Blue. I'm studying at Faculty of Humanities Japanese major. My previous TOEIC score, I can't remember it, but I remember that I satisfied with it. My expectation of this course is this course will improve my English skill and I can use what I learning in this course to improve my career.
in the future. Wow, surprise. Okay, what about the last question? My learning strategy is watching English series or movie without Thai subtitle. And keep listening and keep watching. All right. Thank you. Thank you. So would you like to answer for the last question here? I agree with it. Okay, all right. Thank you so much for sharing the learning strategy. Well, I think that it is an effective way to watching some English movie or even some English documentaries here, just because I think that you can expose to the English environment or even some of native speaker and you can imitate it. So by learning this, you need to practice your listening skill first, and then you can imitate or even copy the way they speak and try to put into practice. That's it. Thank you so much for your sharing here. พิมพ์ดันเข้ามาเลยครับดันยังนะดันเข้ามานะครับใครต่อครึ่งทางแล้วยังตอนนี้กี่คนยังไม่ถึง20คนนะครับโอเค Next one, I'm going to choose Pim Relay 716 Ida. Hello everyone. My name is Kimila Shinawong. My nickname is Yam. I study Japanese major. My previous Toeic score, I think is okay because I think I did than before. Recently, I expert to improve my listening and writing skill. I learn English from watching movie and listening to music. I see. Question for I think I agree because if I want something, I choose a term until I get it. Thank you. All right. Thank you so much for your sharing here. So she agrees with this statement just because every step needs to take an action and you will become successful person later on. That's it. นะฮะเดี๋ยวอาจารย์พยายามแบบเปลี่ยนคำพูดนะครับแต่ว่า meaning เหมือนเดิมนะเราเรียกว่า interpretation เราเรียนภาษาเขาเรียกว่าภาษาญี่ปุ่นใครที่อยากเป็นล่ามเนี่ยต้องคิดแล้วก็พูดเลยนะโอเคดันเข้ามาเลยครับดันปุ๊บนะฮะคิวถัดไปเลยนะฮะ I'm going to choose Narisa 284 Aida. Yes. All right. Hi, my name is Narisa. My nickname is Pinky. I'm studying in Japanese major. For my previous Toeic score, it's okay, but I'm not certified yet. I think I can do it a little bit better. For my expectation, of course, it will be having a higher Toeic score. For learning strategies, for me, it's just a simple way like listening to music, watching a drama with English subtitle, or playing a video game. That's it. Thank you. That's it. Thank you so much. Would you like to answer for the last question? เหมือนจะพยายามไม่ให้จบ I do agree with achievement require perseverance. Just because why? Because I think it will be hard to success if we are not put effort to it. I see. I do agree. Thank you so much for your sharing here. ดันเข้ามาเลยนะครับ All right. She said that she agrees with this statement just because yeah, it's hard to possible. I mean, it is impossible to get an achievement without any perseverance here. That's it. Nice นะครับดันเข้ามาเลยนะครับ Next one, I'm going to choose Tanadon 707. Are you there? Yes.
Hi, All right. I'm Sanadon Kamara. My nickname is Drum from Japanese major. My previous Toeic score was about 420, and I certified it because I did not expect it. My expectation of this class is to improve my listening skill and to expand my vocabulary. And I don't have any good strategy to share you guys. I just watch some movie or listen some music which I like. Thank you. Would you like to answer for the last question here? No, I have no idea really. All right. Thank you so much for your sharing here ดันเข้ามาเลยนะครับธนดลไปแล้วทุกคนดูชื่อตัวเองนะครับดูชื่อตัวเองใน Line นะ All right, I'm going to choose next one. Pachamon 287 are you there? Yeah. Hello everyone. I'm Pashamon Bunyathananchai. Please call me Nan. I'm studying English. I'm studying Japanese right now. About my previous TOEIC score, I'm satisfied with it because I didn't expect any high score, but I can take it. So I'm proud of myself a little bit. Next, my expectation of this course. Honestly, I don't like to learn English for a long time ago, so I'm not expecting anything too much. I just want to be better in English skills. For example, I can remember vocabulary or get a test score more than in the last term. And the last question, I disagree because some people, they try hard but can take it. So this praise is for someone that them goal come true. Thank you. Thank you so much for your sharing here. Nice to hear from you. So she disagree, or let's say she partially agree with that achievement require perseverance just because it depends on situation and those success may not happen to everyone. Is that right? That's it. Thank you so much. ดันเข้ามาเลยนะครับ Next one I'm going to choose Dawn 282. Are you there? Hello, my name is Don Kunayut. My nickname is Nui. I'm from Japanese major. For my previous TOEIC score, I think is good. And I improved my English skill by watching movies and playing games. For question number 4, I have no idea. Thank you. Thank you so much for sharing here. Idea is idea and no ideas is no idea. That's it นะครับมาครับดันเข้ามาเลยนะอยู่ All right, moving to next one. I'm going to choose Ganvara 699. Are you there? Yeah. All right. Hi, my name is Kamala Ismran. My nickname is Kip. I'm in Japanese major. I can't remember my previous TOEIC score, but I am satisfied with that. I want to improve my listening and speaking skill more in this course. My learning strategy is watch video on YouTube. And question number 4, no comment. Thank you. No comments. All right. Thank you so much for sharing here. And we've done. So she said that exposing to lots of videos from the YouTube or even listening to some native speakers would be a key to learn English better. That's why it's all about like effective strategy for learning English to be better. นะครับดันเข้ามาแล้วนะครับ Next one, Gittipot 816. Are you there? Great. Yes. Hi everyone. I'm Gittipot Chairod. Nickname is Gus. Major is Japanese major. I cannot remember my TOEIC score, but not bad. I'm satisfied with my score. And my expectation of this course, I want to improve my English skill with grammar and listening skill. And my strategy
I always watch and listen Disney song by English version and Thai version to compare meaning. And question 4, I agree with achievement require perseverance because yeah, no pain, no gain. Example, if you want to lose weight, you have to exercise and diet. Thank you. All right. Thank you so much for your sharing here. Good. ดันเข้ามาเลยนะครับ so he said that he agreed with achievement requires perseverance here and he raised some example with to those of you who want to lose your weight so you need to go to the gym and try to manage your diet. That's it. นะฮะ good. Next one I'm going to choose Kana Wood 276 either. Hello, my name is Kanawut Tamthong. My nickname is Top. I'm studying in Japanese major. My TOEIC score, I can't remember it, but I'm pretty satisfied with my score. And my expectation in this course is to improve my grammar and maybe speaking. My strategy with learning English is I always watching English content on YouTube. Yeah. And for the question number 4, I agree with it. Thank you. Thank you so much for your sharing here. All right. Okay. Next one, I'm going to choose Pacharapon 288. Okay. Good. My name is Pacharapon Rangan and my nickname is Space. I'm studying at Japanese major. I'm not sure exactly about my score was, but it's around 700 and I'm satisfied with it. And my expectation of this course is to improve something that I lack of and can get an A again. To be honest, I don't have any learning strategy at all. For the last question, I agree that achievement requires perseverance because nothing can be accomplished without any trying. Thank you. Thank you so much fun นะครับดันเข้ามาเลยครับผมก็แชร์เข้ามาได้นะครับไม่ต้องกลัว ผ่านไปครึ่งทางแล้วยังนะครับเสร็จเรา50 กว่าคนใช่ไหมไม่ถึง okay so I'm going to choose next one Aya 719 either. Hello, my name is Aya Endo. You can call me Ploy. I study in Japanese major. About previous TOEIC score, satisfied with my TOEIC score, but I expect that next time I will do better. About my expectation of this course, I want to improve my listening and speaking skills. And my learning strategy is spend a lot of time in English, such as watching movies. And the last question, I agree with this course because I think everything take effort in order to be successful. Like before you do your university entrance exam, it takes a lot of effort to go. Thank you. Thank you so much for sharing here. So she agreed with this statement just because she raised some example how to get access or admission into university. So everyone require perseverance here. That's it. Moving to next one, I'm going to choose Supicha 295. Yes. Hello everyone. My name is Supicha Yam King, and you can call me Cream. Now I'm studying in Japanese major. About my previous TOEIC score, the exact score is a secret because I can't remember it, and but it was satisfied, and I hope that after I finish this course, I can get a lot more better score than the last time. And next, about my learning strategies, my learning strategy is listening to music and reading the lyrics alongside with it, because sometimes there's vocabulary that I can use in my daily routines in the snow. Yeah, thank you.
Would you like to answer for the last question here? Um, I agree with this because yeah, everything have to like take effort so that it can complete. Okay, thank you so much for your sharing here นะครับ จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนพูดข้อ4ด้วยนะแต่ต่อให้เป็นออปชันก็ตามนะครับจะได้ฟังว่าไอเดียเราเป็นยังไงบ้างนะครับ alright ดันเข้ามาเลยครับผมนะโอเค so next one Natwan 705 are you there? Yes. Hello, my name is Natwan Galmani. My nickname is I'm from Japanese major. I think my TOEIC score was around 600, and I'm fine with my score. And my expectation of this course is to get a score. For learning strategies, I think paying attention in class is enough because teacher Dodo teach us very well. And for last question, I do agree with achievement requires perseverance because I think putting effort to it is first step to success. All right. Thank you so much for your sharing here. Okay, nice to hear from you. Well, I do agree with you just because putting effort would be the first step to determine how well you can achieve later on. Is that right? That's it. Done. Come on, moving to next one, I'm going to choose to Metaverde 278 on it. Yes, I'm here. All right. Okay, my name is Jumetawadi Jiratkarun and my nickname is Uli. I'm majoring in Japanese language. I was satisfied with my TOEIC score and about my expectation of this course. Last semester, I have practiced a lot of listening skill and I have improved my listening skill. So this semester, I hope I can improve my speaking skill by learning with teacher Dodo. And the last question, at one point I agree with it, but as one of my friends say, I can't remember who, that there are many factors to be successful. Thank you. All right, thank you so much for sharing here. So she said that she partially agree with this statement just because other factors can be influenced such an achievement later on. That's it. Nice. Moving to next one. And then come along,นะครับ. So Masony 291. Are you there? Yes. All right. Hi, Good. my name is Masony. My nickname is May. I'm studying Japanese major, and about my previous TOEIC score is I cannot remember that, but I satisfied with that. And my expectation of this course is to improve my grammar and writing skill. And about the strategy, I think I can improve my English skill by listen the music or watching movie or series and try to shadowing dialogue. Thank you. All right. Would you like to answer for the last question here? Agree or disagree? I agree with that for 50%. All right. Because Why? I think, in my opinion, an achievement is made from 50% of your tried and the 50% of your good luck. So I cannot agree with that for 100%. All right. That's it. Thank you so much for sharing here. Good. So she partially agree with this statement just because she said that it depends on luck too. So we need to consider from luck. And I wish all of you luck
in your game, right? That's it. พิมพ์ดันเข้ามาเลยครับผม next one would be I'm going to choose Pinsigon 714. Are you there? Yes, okay, good afternoon. My name is Pinsika Navasarakun, nickname Pink, and study in Japanese major. For my previous TOEIC score, I'm kind of satisfied with it. I cannot remember exactly what I got, but yeah, I just remember that I actually do good for my score. And my expectation of this course, I just want to like update my English skill, whatever it is, like reading, listening, whatever it is. And my learning, I think I just usually watch YouTube, like English YouTube, Japanese YouTube, like that. They can like help you very much in listening part. And for the last question, achievement require perseverance. I think I kind of agree and disagree. I mean, like it depends on achievement and people. Like some of them doesn't have like to take their effort very much and they can get what they want, but some of them just trying very hard but still don't get what they want. So I think it's like depends on the achievement. Like not every achievement require only perseverance, but also like a luck or the opportunity as well. So yeah, that's my opinion. Thank you. Thank you so much for your sharing here. She partially agree with this statement just because other factor, for example, like personality, opportunity, or even luck can be played as important role to get an achievement too. That's it. Nice to hear from you all, right? พิมพ์ดันเข้ามาเลยนะครับใจเย็นๆนะครับทุกคนต้องพูดให้หมดนะวันนี้คือ speaking food fit for five นะครับอันนี้คือบ่าย2:30แล้วเหรอไม่ทำไมเวลามันวิ่งช้านะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะได้จบไวๆนะครับ next one I'm going to choose Natapat 704. Are you there? Yes. All right. Hello, my name is Natapat Janiam. I'm major in Japanese at Srinatharin Virod University. My previous TOEIC score is around seconded to around seconded. I think it's not that bad, but not that good either. I'm okay with this score, but I hope it would be better if I try harder. What I expecting in this course is I want to improve my grammar to get better at it, to fix my weakness. I think my learning strategy is like everyone said before. That is watching movie with English subtitle, so you can get better at English. And I think I kinda agree with no pain no gain, because learning language is hard, and without effort you can achieve something. Yeah, thank you. All right. Okay, good. Thank you so much for your sharing here. Yep. So he partially agree with this kind of statement. That's it. All right. Next one, Puttapiban 289. Are you there? Okay. Hello everyone. My name is Puttapiban Kyangkan. My nickname is Ice. I'm studying in the Japanese major. I'm not sure about my previous TOEIC score, but if I remember correctly, it was more than my score in the first year. My expectation about this course is to improve my listening and speaking skill. My learning strategy is reading and listening to a lot of English. My opinion about achievement required perseverance is the correct strategy must be the part of it, because even if you have a lot of effort,
but you're not gonna think correctly, you won't be able to achieve your goal. And endless effort is good, but it must come after a correct strategy. That is my opinion. Thank you. Good. Thank you so much for your sharing here. Well, I think I do agree with that, just because achievement requires perseverance for sure, but it must be come up with the right way. Is that right? So correct practices would be correct key to achievement. That's all. ดันเข้ามาเลยนะครับ ต่อนะยู all right. Next one would be Pimlapat 715. Are you there? Yes. Yep. Okay. Hello everyone, my name is Pimlapat Jamkunthut. You can call me Prawa. I study in Japanese major, Sinakrimilo University. My previous TOEIC score was I can't remember, but it's like 800 something. Yeah, I satisfied with it because it is the best score that I got so far. And my expectation for this course is to be able to talk more in English and also to have fun with the class and to do some presentation in English. And my learning strategies that I want to share with everyone is listen to whatever you are into. If you are into, for example, makeup, try to listen to like, you know, something like makeup tutorial or unboxing. Or if you are into singer, for example, try to listen to that interview in English so that could help you with your listening skills. So about the last question, for me, I 50% agree, because of course, if you want to achieve something, you have to work hard. But I want to add on that, don't only work hard, but work smart. Yes. Yes. Right. That will be my opinion. Thank you. Thank you so much for your sharing. She said that smart working hard is a key here, right? So we can, you know, explore for more how smart it is later on, right? Thank you so much for your sharing here. Done. เข้ามาเลยนะครับ Doneนะ Next one, I'm going to choose Thanapat 283. Are you there? Yes. All right. Hello, my name is Thanapat Richardson. You can call me Boom. I'm studying in Japanese major. About my score is neither good nor bad, and I'm okay with it. For my expectation, I want you to fix my broken, stupid shit speaking skill, please. And my learning strategy when I watching a movie, just turn both subtitle and audio in English. Yes. That's what do you think about the last question here? Yes. So it had the same meaning as no pain, no gain, right? Yeah, that's it. Okay. So achievement is gain and perseverance is very pain to do. So it makes sense for me. Thank you. That's it. So he said that he agreed with this statement just because perseverance is pain enough to get an achievement. That's it. ดันเข้ามาเลยนะครับ ดันนะครับ Next one, I'm going to choose Yanisa 280. Ida. Yeah. Hello, my name is Yanisa. My nickname is Kao. I'm studying in Japanese major. I can't remember about my TOEIC score, but I think I got more than I expect. So I think it's okay. Next, my expectation of this course is my English and communication skills will be better and get a good grade. My learning strategy is listen to music, watch video from YouTube, and play story games with English language to learn some new vocab. For
question 4, I do agree with it because to get any achievement, you have to take effort and also give it time. Thank you. All right. Thank you so much for sharing here. Good. It takes time. Also, it takes effort, right, to get an achievement here. ดันเข้ามาเลยนะครับดันเลย Next one, I'm going to choose Ponverin 286 Ida. Yes. All right. Good afternoon. My name is Ponorin Opajarod, and you can call me Mangpo for short. And now I'm starting at Japanese major. And about my previous TOEIC score, I think I didn't satisfy with my TOEIC score that much. So I just want to improve like my score. And that's what my expectation of this course too. And about learning strategies, actually, I didn't have like especially strategies at all, but I just always listening to music. And I think it's helped me improve my vocabularies and pronunciation skills, I think. And the last question, yeah, of course, I agree with that because as you know, no pain, no gain, no rain, no flowers. Thank you so much for your sharing. No pain, no gain, no rain, and no flowers. That's all. No money, no honey. Is that right? Things like that. Maybe I can add for more. ดันเข้ามาเลยนะครับให้ฮานิดหน่อยนะครับมันบ่ายๆนะครับบ่ายแก่ๆเนี่ยเราจะง่วงเพราะฉะนั้นต้องตื่นเต้นนิดนึง Next one ครับผม so I'm going to choose Shetnan Shida 701. Are you there? Yes. Hello everyone. My name is Shetnan Shida Jirasili and my nickname is Kanompang. Now I'm studying in Japanese major. And about my previous TOEIC score, I can't remember it. But as far as I can remember, I'm not okay with it. I think I can do it better. Next, my expectation for this class is improve my English skill better than ever. So how can I improve my English skill is watching movie with English subtitle and read novel. Would you like to answer for the last question here? Agree or disagree? Agree with it. Okay, that's it. Thank you so much for your sharing here. Yeah, she agrees with this statement here. Next one, I'm going to choose Nantawan 711. Ida. Yes. Hello, my name is. Yeah, my name is Nantawan and you can call me Ben. I'm studying in Japanese major. For this TOEIC score, I'm certified with it because it's the same as I expect. So that what I expect from this class is to improve my skill, like every skill. And for the learning strategy, just like most of people here, like watching movie, listen some music. For the question number 4, I agree with it because if you want something but you just stay still and not doing anything, you cannot get it. Oh, you right. have to try or do something. I see. All right. Done, right? Thank you so much for your sharing here. Okay. พิมพ์ดันเข้ามาเลยนะครับ so she said that we have to put an effort just because we need to try something and see where it goes. That's it. All right. Next one, I'm going to choose
I am going to choose Ganyarak 275. Are you there? All right. My name is Kanyarak Panpanit-Gun. My nickname is Namching. About my previous TOEIC score is around 400. It's not so good. So my expectation for this course is improve my English skill just like everyone. Thank you. So we Daniel Male. That's okay. That's okay. Thank you so much for sharing here. Next one, I'm going to choose Yanisa 279. Wow. Okay. Hello, my name is Yanisa Pungnep. You can call me Gamsai. My major is Japanese. My previous TOEIC score was around 800 something, so I'm very satisfied with my score. My expectation is to be better at grammar and reading. My learning strategy is watching a lot of movies. And for the last question, I agree that achievement requires perseverance because, in my opinion, if you don't have to work hard to get it, I don't think it should be called achievement. Thank you. Wow, surprise. Thank you for your sharing here. Well, I think it is true that if we define just a small achievement, we don't have to put effort at all, right? But if we think that it is big enough to get it, so meaning that you need to take it into your effort. That's it. All right, next one, I'm going to choose ใครต่อดีเหลือไม่กี่คนแล้วนะครับ Arisara 720 are you there? Arisara, maybe she's not here. Shall we skip to the next one? All right, Yosaton 292. Yes. All right. My name is Yasaton Taksopon. Nickname is Couple, and I'm in Japanese major. And if my memory serves me right, my TOEIC score was almost 800, and I think it's more than enough for me. And I expect to have fun and in like English class in this course. And about my learning strategies, I watch a lot of foreign YouTubers, and you'll gain like their accents, vocabularies, and slangs or something like that, and you will eventually get good to your English. And about the last question, I don't quite agree with that because money is everything. If you have money, the opportunity will just casually come to you. And yeah, of course you still have to try a little, but not that hard. Yes. Thank you. All right, thank you for your sharing here. So you need to answer YouTuber แบบไหน just like reply for your friend's comment here. So thank you for your sharing here. So I do agree that all of you have been sacrificing for some kind of like on the way to get achievement. So anyway, lots of factors can be considered to get into it too. So this is the reason why that we have to see with different perspective together. Next one, I'm going to choose Titis 708. Either. Hi, my name is Titis and you can call me Vicky. I'm studying Japanese major. I remember roughly my TOEIC score was around 780. And I'm quite satisfied with it. For my learning strategies is like my mate is
watching movies, listening to music, and lastly, I study with tutors working a lot. Lastly, I have no comments about the optional question. Thank you. Thank you so much for sharing here. That's it, right? I think he agrees with his statement. Yeah. Next one would be Naradon 709. Are you there? ครับ My name is นฤดล พรหมสำลี My nickname Miu. I major in Japanese. And how about my previous TOEIC score? Is around 400. And next was I expectation for of this course. I expectation is get high score in TOEIC exam. And my learning strategy is was movie in English and listen music in English. And question number 4, I agree with the sentence achievement required perseverance because in my experience I can get any achievement without work hard enough. Thank you. I see. Great. Thank you so much for your sharing here. So he agrees with his statement just because based on his experience, he did something without any sacrifices. So he cannot see any achievement at all. Great. Next one would be ใครดีนะครับเหลยกี่คนครับใครที่อาจารย์โดโดสกิปไปแล้วเนี่ยให้ไปรอคิวหลังคนสุดท้ายนะครับใครที่ยังไม่ได้พูดนะ Okay, next one I'm going to choose Pachamon 713. All right, good. Hello everyone, my name is Pachamon Satawongrat. My nickname is BB. Now I'm majoring in Japanese. About my previous TOEIC score, I'm satisfied with this because it's about 700 manka. So my expectation in this course is to get a good grade. Yes. And my learning strategy is to listening to music in English. And if you're interested in lyrics, so you search the vocabulary and memo it. Yes. I Thank see. you. So would you like to answer for the last question here? Rather not. So, all right. Thank you so much. Okay, good. ดันเข้ามาเลยนะครับสรุปยูทูบเบอร์แบบไหนเดี๋ยวคนนี้จะมาตอบนะครับ All right, moving to next one. B03 700 here. Hello guys. B03. My name is Bess. I'm studying a Japanese major. My previous TOEIC score about 700, and actually I'm satisfied with it. And what is my expectation of this thought is I want to improve my English skill, especially listening and speaking skill. And my learning strategy, actually, I did not think because I'm a busy boy. Yeah, thank you. So would you like to answer for the last question here? Yeah, I couldn't agree more with it. All right, that's it. Okay. Okay, thank you so much ครับผมมาดันเข้ามาเลยนะครับ so เหลือกี่คนนะฮะ moving to next one Connect 722 are you there
Yes. All right. Okay. Hello, my name is Eknat Wanun. You can call me Yu. I'm from Japanese major. Well, my previous TOEIC score was around 900-ish, and I'm pretty satisfied with my score. What I expect from this course is uh, get an A, really. Okay, and my learning strategies is if you want your test score to be good, you focus on your grammar, and if you want to communicate, you focus on vocabulary. And for the last part, well, I don't think I am a persevering person, and I have not achieved anything significant in my life. So I guess it's true. Thank you. So you agree with this statement, right? Or disagree? Agree. Okay, good. Okay, thank you so much for your sharing here. ดันเข้ามาเลยนะครับ Okay, so he agreed with the statement just because he never achieved anything at all, so he think that it should take any sacrifices. That's all. Moving to next one. Good. นะครับประมาณนี้ All right, next one. Opinion 296. Are you there? Yes. Yep. I'm Apinya Nisakun. You can call me Eve. That's my nickname. I'm majoring Japanese language. About the scores, I wasn't satisfied with my previous TOEIC scores. I can't remember how much I got though. My expectation of this course to brush up grammar and improve my English skill. I always love to listen a song, so I learned English by listening a song and watching movie or live on YouTube. And about this sentence, I half agree, half disagree, because it's true that achievement requires perseverance, but not only perseverance cannot lead you to, but only perseverance cannot lead you to achievement. It takes more than that, like money, of course, to resist your plan. So I cannot say this sentence is 100% correct. All right. Thank you so much. She partially agreed with this kind of statement just because she just noticed that other factors can affect the way that we can achieve too. That's it. All right. Moving to the last one สำหรับในไลน์นะ The last one คือตรกรต่อ706 Are you there? Yes. All right. My name is Trakanta Supanpair. You can call me Ying. As you know, I'm studying in Japanese major. I've got my previous TOEIC score, but I remember that I was not quite satisfied with it. My expectation of this course is to improve my English skills like speaking, reading, listening, and increase my vocabulary. That can help me get higher score. My learning strategies are watch movies a lot. Sometimes I watch it with no subtitle and do the shadowing and listen to music and sing along with it. For the last questions, I agree that achievement requires perseverance, but it's also important that you need to do it in the right way. No matter how hard you try, if you do it in the wrong way, it won't be successful. And that's my opinion. Thank you. Thank you so much for your sharing here. All right. So, well, I think I do agree with this is kind of learning strategy that you just mentioned just because everyone can do, shadowing, right? When it comes to watching lots of movie. So if you want to practice your communication to be like a native speaker, so you need to try to imitate or copy the way they speak and try to listen what they can speak in a natural way. That's all. Good. Thank you so much for all of you. มีใครที่ยังไม่ได้คุยบ้างครับ
มีใครที่ยังไม่ได้คุยกับอาจารย์โดโดบ้างที่ยังไม่ได้ present ใครบ้างในนี้ยกมือให้หน่อยไม่มีนะครับจริงเปล่านะครับแสดงว่ามีคนattendance check เกินนะเนี่ยเพราะมีการสกิปไปหลายคนอยู่แล้วเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับ that's it นะ don't worry be happy ทีนี้มาว่ากันของเราต่อแล้วกัน alright so for this course เราใช้เวลาเกือบอันนี้ดึก10 นาทีบ่าย 3นะฮะไม่เป็นไรalrightต้อง start fast track แล้วแหละ alright so for this course expectation I'm going to say that the course evaluation here would be study 50% and then exam 50%. So let's say half and a half. If you attend a class normally, you can get a half of that score. And if you can do well on the TOEIC test as a midterm and final mentioned here, so you can get, and I can guarantee that all of you can get an A. For this course, ECP 302, 600 above from the TOEIC test, from the TOEIC midterm and final would be an A. Right? If you prefer to skip or do exemption here, so try to submit the TOEIC certificate, a proven TOEIC certificate with 700 up, and then try to submit to me if you don't want to study or participating with this class anymore. Just do it. So you're gonna have like 2 options here. The first one is just do the test with 600 plus, and then you can get an A. Or even you can submit the proof of TOEIC score with 700 up, and then you can get an A and no more attending in the class anymore. For your responsibility here, I have to say that it's all about like what you need to do in the class, what you will be doing in this class too. So class attendance is kind of like participation, just because it just finalized that all ECP classes has been to the online classes are the same. So meaning that class attendance is required here. So once you want to miss or absent for this class, try to make sure that you just text me before the class begins. For example, like today or next week or what it can be. Try to make sure that you don't absent on the week that you are asked to be presenter or English presentation, right, on that day. So mainly this one would be like 12 out of 15, let's say 80% attendance check here. Second one would be group presentation. So you are asked to do English presentation with an email and reply presentation, and you have to find out at least 10 and 15 questions from the TOEIC test, mainly for part 7 reading comprehension. And you are expected to do an English mock interview with me. So I am interviewer and you are interviewees for English interview. So the class will be run as the schedule mentioned with a group presentation, meaning that if you do a presentation on that week, you have to prepare more for the mock interview. I'm going to give you a detail later. Next one would be vocabulary quiz here. So mainly I'm going to teach you which emphasize on vocabulary in context, right? More and more vocabulary. It's not just only focused on grammar much, just because we did it already from the previous semester. Okay, so before midterm and before final, you are asked to do vocabulary test here, right? This is all about like a passport, meaning that if you miss or you didn't finish it, so meaning that you cannot be able to take the midterm or even final exam here. So it's required for all of you to do that through Google Form, right? Midterm 25% and final exam 25%. So which the schedule run on week 9 for midterm and week 16 for final exam here. So the test format, the test format is all about like a TOEIC test. So be familiar with that. That's it. อันนี้ไม่มีอะไรข้ามๆนะครับSo for midterm exam, right? Actually, I just create a midterm exam by my own, but it is a TOEIC format, right? So basically for listening test, I have to say that you need to do the test for 100 items. Okay, so normally it's like the previous semester. And reading part for this semester is all about part 6 or text completion, meaning that you have to be able to read effectively or even to try to identify
which is the right grammar part or vocabulary in that text completion here, 100% for midterm, okay? All right, and for final exam, it's all about listening test the same, and reading comprehension here would be just only email, right? So basically we can see, I would say that for the last semester, you did variety of reading, right? But for this semester, it's only reading, right? Reading and email reply, that's it. อันนี้สำคัญที่สุด All right, for group presentation here, 20%. Before we break, ต้อง break 10 นาทีนะครับให้เราจับกลุ่มครับผมสั่งเป็นภาษาไทยดีกว่าจะได้เคลียร์ขึ้นนะครับอย่างนี้คือตัวนี้เนี่ยจะให้เราแบ่งกลุ่มออกมา8กลุ่มนะครับ4กลุ่มแรกเนี่ย topic 1 2 3 4ให้ present ก่อน midterm นะครับตาม run week เหมือนเทอมที่แล้วเลยนะฮะ3 4 5 6จบปิด job นะใครอยากได้คะแนนไวๆก็เลือก1 2 3 4นะส่วนหลัง midterm นะครับ5 6 7 8นะครับก็ topic ตามนี้เลยนะครับ week เท่าไหร่10 11 12 13ให้เราทำอะไรก็คือว่าให้เราไป create email reply นะครับส่งเมลไปส่งเมลกลับนะครับประมาณ 2-3 อีเมลแล้วก็หาอาจจะ create ขึ้นเองก็ได้นะฮะหรือว่าหาก็ได้นะครับข้อสอบ Toeic ที่เป็น reading นะครับใน topic ต่างๆที่ยกมาให้ก็คือ8เรื่องนี้นะ10 ถึง 15คำถามนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีในข้อสอบ Toeic ยูต้องไปหาก่อนว่าปัญหาแต่ละ topic มีอะไรแล้วค่อยเขียน create email ขึ้นมาเองนะครับทีนี้ให้นึกถึงตอนที่เราทำข้อสอบ reading ปกติแล้วอีเมลถามตอบเนี่ยมันจะถามประมาณ5คำถามต่อ1อีเมลถ้าเกิดว่าอาจารย์ expect ให้เราทำ10 ถึง 15 question หมายความว่าเราต้องเขียนอีเมลถามตอบประมาณ2 ถึง 3อีเมลโอเคนะครับก่อนไปเบรก10 นาทีให้เราจับกลุ่มนะครับเซกเรามีทั้งหมดประมาณ let's say 50 คนนะฮะ50 หาร 8เท่าไหร่ดี8 8 64 8 7 56ไม่น่าจะถึง8คน let's say ว่า6 ถึง 7 คนเนาะถูกไหมมันกี่คน50 49ถูกไหมครับเลขเดิมนะเทอมที่แล้ว alright 49 หาร8คำนวณเลข6 ถึง 7 คนครับพูดผิดเพราะฉะนั้นลองจับกลุ่มมานะครับ6 ถึง 7 คนให้ได้8กลุ่มนะครับเดี๋ยวอาจจะไปโพสต์ในโน้ตกลุ่มเรานะให้เวลาจับกลุ่มเลยเบรกครับ10 นาทีอาจารย์คะว่าไงว่า ขออ ไง นุญาตถามเกี่ยวกับงานคือว่าอีเมลเนี่ยที่เป็นถามตอบนะคะจะต้องเป็นหัวข้อท็อปิกตามนี้ใช่ไหมคะใช่เป็นกลุ่มแต่ละกลุ่มก็จะมีหัวข้อไม่เหมือนกันครับผมแล้วถ้าเป็นแบบเป็น passage ได้ไหมคะหรือว่าจะต้องเป็นอีเมลหมายถึงว่าถ้าเอา passage เนี่ยหนูต้องเอา passage เนี่ยมาทำเป็นอีเมลงงไหมเพราะว่าในข้อสอบ Toeic เนี่ยเราจะต้องอ่านอีเมลให้เคลียร์ you know what I mean นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคีย์ก็คือว่าจะจริงๆแล้วกิจกรรมพวกนี้เนี่ยจะเป็น task based หมายความว่าจะเป็นเหมือนแบบท็อปิกแล้วให้เราเนี่ยช่วยกันดูว่าอีเมลที่เราจะต้องส่งเป็นยังไงบ้างทางที่ดีเนี่ยให้ลองไปคือตัวอาจารย์ดึงท็อปิกมาเนี่ยเพราะว่ามันมีในข้อสอบ Toeic อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราไปหาจากข้อสอบ Toeic ก่อนจะดีกว่าหรือถ้าหาไม่ได้จริงๆค่อยมานั่ง come up หรือว่าแบบ create อีเมลขึ้นมาใหม่โอเคป่ะthat's it ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างนะครับได้กลุ่มครบไหมเอ่ยเหมือนจะได้แค่7 กลุ่มใช่ไหมไม่แน่ใจ7 กลุ่มก็ได้มั้ง มันจะมีกลุ่มไหนที่เรายังไม่ได้เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนตอนนี้นะครับเราได้กลุ่มมาแล้วคือหัวข้อที่2 week ที่4หัวข้อที่4 week ที่6หัวข้อที่7 week ที่12หลัง midterm นะครับหัวข้อที่3 week ที่5หัวข้อที่5 week ที่10หัวข้อที่6ต้องเป็น11นะครับและหัวข้อที่1 week ที่3อะไรที่มันหายไปอ่ะ ช่วยกันเช็คหน่อยครับอะไรที่มันหายไปจะได้อันนี้คือทุกคนได้กลุ่มแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าถ้าได้แค่7 กลุ่มก็ไม่เป็นไรก็คือตัดวีคนั้นก็จะเป็นวีคฟรีพรีเซนต์ไปดีไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ก็คือพยายาม combine หมายถึงว่ารวมให้ได้8 กลุ่มนะครับโอเคถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะฮะลองมาไล่ดูก่อนนะครับว่า criteria มีอะไรบ้างAll right, so for group presentation, so actually you are asked to do a presentation in English, okay? So basically, so first of all, I just got, actually, I think that I just want you to create an email as much as possible, but what you need to do is that you have to see how to start with the email, but I just taught you already from the previous semester, right? So you know, like the first part would be like, to someone else the user recipient things like that, so come up with this kind of email. And if you cannot find in a TOEIC exam, so I would say that you have to find the issues or article which is related to the topic that you choose, you have chosen actually, and then try to come up with an email by your own, right? And let's say that presentation is all about like reading comprehension. So what you need to come up is all about like main idea, inferences, right? Vocabulary in context, action plan, what's going to do next, or things like that. Okay. So mainly it's all about like reading part 7 here. Effective presentation here, it would be like you need to explain a bit in front of the class and try to make sure that your friends understand what you are saying. Okay, that's it. And English presentation is required here. And for this group presentations, you are asked to do mock interview too, meaning that in each week, we're going to have like 6 to 7 students stand by for mock interview in English too. นะครับอันนี้ mock interview จะเยอะนิดหนึ่งนะจริงๆไม่มีอะไรหรอกก็คือเป็นส่วนของ present นั่นแหละไหนๆก็พูดภาษาอังกฤษสำหรับ present และต่อไปเลยนะฮะเป็น mock interview รวบไปเลย30 คะแนนภายในวิคนั้นจบยังไงก็คือว่ามันจะมีแต่ละกลุ่มใช่ไหมก็คือรันไปตามวีคเลยนะครับกลุ่ม present วีคที่3ก็ทำ mock interview วีคนั้นเลยนะครับ I am interviewer and you are interviewee นะครับทีนี้ไอก็จะ random สมมุติว่าเรามีทั้งหมด6 คน stand by ถูกไหมครับก็รันเลขมาทุกคนก็ต้องมาสัมภาษณ์คำถามเนี่ยจะอยู่ในแต่ละวีคอยู่แล้วนะครับตามสไลด์เราไปไล่ดูได้นะครับคำถาม interview นะครับอยู่ตรงactivity ที่2นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเลือกมา2 ใน 5 question หมายความว่า question ที่1ก็คือ introduce yourself อยู่ต้องlet's introduce yourself อยู่แล้วนะครับในแง่ของการ interview แล้วก็มี2 คำถาม I just want to ask if you choose 2 out of 5 อันนี้คือเลือกมาและ prepare นะครับแล้วก็พูดให้ดีที่สุดในวันนั้นไม่ได้หมายความว่า random นะหมายถึงว่าสมมุติเราเลือก topic let's say ว่าเป็น what are possible your weaknesses or เป็น what are possible your strengths ข้อดีข้อเสียเราก็ prepare ไปไอก็จะถามตามหัวข้อที่กำหนดให้นะครับเดี๋ยววิคหน้าเนี่ยจะมาซ้อมเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าต้อง interview ประมาณไหนนะครับ Alright, so for this group presentation as well as mock interview you have to be ready in each week group 1 week 3 4 group 2 5 group 3 right 6 group 4 and run from this kind of schedule until the last group 4 presentation and mock interview here ทีนี้สมมุติโดนวันหยุดยังไงดีถ้าโดนวันหยุดปุ๊บก็คือรันวีคไปต่อเลยนะครับเพราะว่า let's say ว่าวันศุกร์น่าจะโดนวันหยุด
บ้างเล็กน้อยเหมือนเทอมที่แล้วนะครับ clear ไหมเอ่ยอันนี้พาสปอร์ตจะเยอะนิดหนึ่งนะเทอมนี้ไม่เป็นไรครับแต่ว่ามันง่ายมันได้เกรดกันได้ A นะฮะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้อง participate นิดหน่อยตัวนี้พาสปอร์ตเนี่ยจะทำกันวีค8ถ้าจะไม่ผิดนะครับ okay so let's say like before midterm week 8 and before final here week 14 so actually the test is all about TOEIC part 5 but I am going to let you do the test for vocabulary right so today we are going to study for vocabulary more. It's not that synonym, but it's the TOEIC test. ไม่เกี่ยวกับ synonym ที่เราทำ vocab นะแต่ว่าเป็นข้อสอบ TOEIC part 5 ให้เรามานั่งทำกันผ่าน Google Form ครับผม That's all อะไรอีกนะครับ participation and activity ไม่มีอะไรมากนะครับให้เรามาร์กอย่างนี้นะครับ just like that ตัวนี้เนี่ยเป็น interview 10 คะแนนนะครับติ๊กถูกเลยอันนี้ก็ฟังในคลาสไม่มีอะไรมาก vocabulary passport ตัวนี้10 คะแนนติ๊กถูกนะครับที่เหลือทำไม่ทันก็อยู่ที่เรานะครับทำเฉพาะตัวที่มันได้คะแนนก็ that's it แค่นั้นเองนะครับ ready ไหมใคร ready พิมพ์ X เข้ามานิดนึงครับต้องไปเรียนอีกนิดนึง เลิก4 โมงนะครับไม่มีทางเกินนี้เพราะฉะนั้นรีบเรียนดีกว่านะX เข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะทำข้อสอบที่เป็น vocab passport กันนะครับช่วยกันทำนะอยู่ 1 2 3 go เปิดมานะครับข้อ 1ครับลองไล่ทำใครตอบได้พิมพ์คำตอบเข้ามาเลยเป็นไงบ้างนะครับ so for the first question here so the crop center is that right the crop center requires a detail blank of the policy changes as soon as possible A prescription B boy presumption C cat detection D dog description ตอบข้อไหนดีครับมีคนตอบ D dog ยานิสาอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยได้ไหมครับทำไมYou can feel free to explain in English or Thai นะฮะพูดภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ดีครับผม ภาษาไทยดีกว่านะครับอธิบายให้เพื่อนฟังนะไม่แน่ใจมันไม่แน่ใจเหรอแต่หนูตอบถูกคือคำอธิบายครับผมก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องการคำอธิบายรายละเอียดคำอธิบายอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ policy changes ใช่ไหมประมาณนั้นป่ะโอเคดีมากครับประมาณนี้นะฮะอันนี้คำศัพท์ที่เราจะทำกัน passport เพราะฉะนั้นจะเรียนก่อนนะไม่ใช่อยู่ๆแล้วสอบเลยเป็นไปไม่ได้นะครับ alright prescription ตัวนี้เนี่ยมันแปลว่าใบสั่งยาใช่ป่ะ presumption อันนี้แปลว่าguessing หรือว่า prediction detection ตัวนี้เนี่ยแปลว่าการตรวจสอบนะฮะ detect ข้อผิดพลาด error detection อะไรอย่างเงี้ยและสุดท้ายก็คือ description แปลว่า detail หรือ explanation ข้อนี้ไม่ยากครับ policy changes เห็นคำว่า detail ปุ๊บ explanation ก็คือตอบ D doc ทุกคนครับพิมพ์ D doc เข้ามาเลย D D doc นะฮะให้ครบนะกี่คนครับวันนี้40 กว่าคนนะครับต้องเรียนด้วยนะครับถ้าไม่เรียนเลยเนี่ยเราจะ blank ไม่ดีAlright, good. Moving to next question here นะครับพิมพ์ให้ครบพอนะครับ The interviewer stressed that at least 3 years blank in the industry is an absolute requirement for this position. A. Experiment. B. Boy expectation. C. Cat expedient. D. Dog experience.
ตอบข้อไหนดีตอบได้นะมีคนตอบดีด็อกอภิญญาหนูช่วยอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยทุกคนเปลี่ยนชื่อให้ไออ่านออกเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับมีแต่ภาษาญี่ปุ่นนี่อ่านไม่ได้นะครับอภิญญาปะอภิญญาหนูช่วยตอบให้เพื่อนหน่อยครับทำไมหนูตอบ D doc hair 3 ปีก็น่าจะเป็นประสบการณ์3 ปีในอุตสาหกรรมป่ะค่ะสำหรับการสมัครตำแหน่งนี้สำหรับการสมัครตำแหน่งนี้ดีมากครับhint ของเราก็คือว่า so you can notice here right this one would be at least 3 years so basically if we talk about 3 years ให้เรานึกว่า3 ปีเนี่ยเป็นไง3 ปีประสบการณ์3 ปีถ้าเกิดว่าข้อ A experiment แปลว่าการทดลอง expectation ความคาดหวัง expedient ตัวนี้น่าสนใจนะครับเป็นศัพท์ใหม่นะฮะแปลว่าสิ้นสุดหรือ terminate และจบด้วย experience ตัวนี้คือก็ experience นะครับ practical experience or even 3 years experience นะครับตอบข้อไหนดี GR นะฮะ GR ก็คือ D พิมพ์ D นิดนึงครับพิมพ์ D นะครับเพื่อให้เพื่อนเห็นว่าเฮ้ยตอบ D นะอยู่พิมพ์ D ให้ครบครับผม Next question in spite of recent problems he is blank the product will be ready for the customer next week A confident B boy reliable C cat devoted and D dog forceful here ตอบข้อไหนดีสังเกตว่าข้อนี้เนี่ย in spite of แปลว่าแต่หรือว่าในแง่ของทั้งที่นะครับเพราะฉะนั้นใน context ตัวนี้เนี่ยเป็นลบเราต้องการ wording ที่เป็น positive นั่นเองลองไล่หาดูเป็นไงบ้างลองตัดช้อยก่อนครับ C กับ D dog ไม่เอาครับเหลือ A B คิดว่า A นะครับใครอยากได้ A พิมพ์ A ครับผมคำตอบลงไปที่ A แล้วแหละนะครับข้อนี้เนี่ยต้องบอกว่า confidence he is ตัวนี้ verb to be ตามด้วย adjective ถ้าเกิดว่า reliable ตัวนี้ต้องเป็น reliable person หรือว่า rely on แทนนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยลงไปที่ A พิมพ์ A ครับ A อยู่แล้วนะ A ยกเสก A เข้ามา Moving to next question here question number 4 all right Raleigh is blah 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 given to the opening of a new facility without prior approval of a city hall A admission B boy permission C cat submission and then D dog transmission hereตอบข้อไหนดี admission ไหม permission หรือเปล่าสังเกตว่า approval แปลว่าการยอมรับไม่ค่อยได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่เลยนะครับหรือว่า submission แปลว่าส่งงาน I submit all of assignment or presentation to อาจารย์โดโด right transmission เนี่ยใช้กับโควิด transmission COVID-19 through airborne let's say เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคำตอบข้อ 4 ลงไปที่ข้อไหนมีคนตอบได้ไหม Rally is permission given คำตอบลงไปที่ B boy ทุกคนครับพิมพ์ B ไม่ต้องรอละพิมพ์ B มาเลยพิมพ์เข้ามาครับพิมพ์ให้ครบเลยเดี๋ยวรอเลิกหลัง 4 โมงเนี่ย unacceptable actually I'm going to be faster right for next one right the work is completed on time the invoice will be paid in its entirety A promised B boy provided that C cat accounted and then D dog accept ข้อนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่า invoice
will be paid so you can see this one would be if conditional sentence if clause นั่นเองนะครับเราต้องหา wording ที่เกี่ยวข้องกับ if clause promise ไม่น่าจะเป็น if clause accounted ตัวนี้แปลว่า responsibility provided that ก็คือ if นั่นเองนะครับก็คือ conditional sentence แล้วก็จบด้วย deduct ในที่นี้คือ accept แปลว่ายอมรับต้องการหา if ตอบข้อไหนครับตอบ B boy ครับทุกคนพิมพ์ B ใหญ่ๆเลย B plus B powder ครับผมรวดเร็วทันใจนะครับไม่ต้องรอแล้วพิมพ์ B เข้ามาอย่างเดียวนะครับจำให้ได้เป็นพอนะครับเพราะมันอยู่ในข้อสอบ quiz นั่นเองนะ Next one the conference speaker this year is a well-known and respected academic Dr. Jonathan Fellows of Southern State University A keynote B boy rampant C cat topical D dog cornerstoneเทอมนี้จะเน้นคำศัพท์นะครับใครตอบได้นี่แน่นอนนะฮะลองตัดช้อยก่อนนะครับคำตอบต้องเป็น positive ครับทุกคน keynote positive rampant ตัวนี้แปลว่ายุ่งเหยิงหรือว่าแบบ dispute or let's say ว่าเป็นconfuse ก็ได้เพราะฉะนั้นเป็น negative topical เป็นกลางๆนะครับ cornerstone เป็น positive แต่ว่า cornerstone เนี่ยจะใช้กับ building let's say ว่า cornerstone building แปลว่า important เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นข้อไหนดีเก่งมากครับทุกคนพิมพ์ A ครับเกรดที่เราอยากได้พิมพ์เลขนั้นมาเลยครับผมมาครับ ยกเสกนะ moving to next question อย่างรวดเร็วครับอยู่ Many of seminar attendees struggle to remain awake and alert in the blank hot conference room A indifferently B boy unbearably C cat miraculously like a D dog questionably B boy ถามได้ไหมฮะยศธรอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยสิแบมันแปลว่าทนแบมันว่าทนก็ทนไม่ได้ can't stand it anymore ครับก็เลยตอบข้อ B ทุกคนครับพิมพ์ตามครับพิมพ์ตามยศธรเลย B boy คือคำตอบนั่นเองนะครับมาดู meaning กันข้อนี้เนี่ยวิธีการทำคำศัพท์ถ้าเราไม่ทราบคำศัพท์เราต้องเดานะครับ struggle เป็นลบครับผมเพราะฉะนั้นคำตอบตัวนี้เนี่ยต้องเป็นลบเช่นเดียวกัน indifferently แปลว่าดูถูกนะครับ look down unbearably แปลว่าทนไม่ไหว cannot stand it anymore miraculously ตัวนี้เป็นบวกนะครับแต่ว่าแปลว่าแบบ wonderful questionably ก็คือเป็นที่สงสัยนั่นเองนะครับคำตอบก็เลยลงไปที่ B boy ตอบ B นะ B powder B boy นั่นเองนะครับ moving to next question here in an attempt to the long delays experienced by customers several new customer service representatives were hired in attempt to สักอย่างหนึ่งนะครับสังเกตคำศัพท์คำนี้ครับ long delays เป็น negative ถูกไหมครับหมายความว่าเขาก็เลยต้องทำให้มันแบบ is หรือว่า comfortable นั่นเองนะครับ elevate แปลว่าเพิ่มขึ้น excel แปลว่า expertise หรือว่าแบบเก่งชำนาญก็ได้นะครับ apply for a position let's say แล้วก็จบด้วย alleviate ตัวนี้แปลว่าบรรเทาหรือว่าแบบ lessen something to be better ตอบข้อไหนดีมีคนตอบให้แล้วครับทุกคนพิมพ์ตามครับ D dog นะฮะฟังอย่างเดียวนะครับฟังอย่างเดียวเดี๋ยวเราก็ได้คำตอบนะครับ that's all moving to next question here พิมพ์ D ให้ครบนะครับ question number 9 here there are several discrepancies between what they say happened and the blank collected with the investigators A inspection แปลว่าการตรวจสอบ
B-boy indicators ข้อบ่งชี้ C-cat evictions eviction ในที่นี้แปลว่าคุกคามนะครับแล้วก็ deduct evidence ก็คือหลักฐานนั่นเอง let's say เป็น empirical evidence ก็คือหลักฐานเชิงประจักษ์นั่นเองนะครับตอบข้อไหนดี deduct นี่มีคนตอบให้เราแล้วครับพิมพ์ตามครับไม่ worry นะครับไม่ worry พิมพ์ตามเลย deduct d เข้ามาเลยจำไม่ได้นะ inspection ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้อนี้สังเกตว่าคำศัพท์ใหม่ที่เราได้มาเพิ่มก็คือ discrepancy แปลว่า disagreement นะครับก็คือข้อโต้เถียงหรือว่าข้อขัดแย้งนั่นเองนะครับเขาบอกว่าจุดที่เห็นกับจุดที่collected หรือ evidence หลักฐานเนี่ยมันไม่ตรงกันนั่นเอง The last question for today would be this is blank the kind of problem I had been hoping to avoid with this project. A. Exactly. B-boy accurately. C-cat eventually and D-dog here constantly. ตอบข้อไหนได้เดี๋ยวไปทำ vocab แล้วก็ before we go นะครับก่อน4 โมงปิด job เท่านั้นนะครับห้ามเกินนี้ตอบข้อ A นะครับยศธรตอบให้แล้วนะครับทุกคนพิมพ์ตามครับ A ยกเสกครับ A all นะครับ A all that's it ข้อนี้ไม่ยากนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสังเกตนะ verb to be ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่มันขยายได้คือ exactly ถูกไหมครับแต่ถ้าสังเกตแล้วเนี่ย part of speech จะเท่ากันหมดคือลงท้ายด้วย ly คีย์ของเราก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราตอบ accurately เนี่ยมันจะต้องขยาย verb เช่นI accurately mentioned that you have to pay attention what I am saying. Eventually คือท้ายที่สุด for example like it eventually becomes successful. Constantly คือค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับข้อนี้ถ้าแปลออกมาแล้วเนี่ยมันบอกว่าอะไรครับ hoping to avoid ก็คือต้องการที่จะ avoid something ดังนั้นคือ exactly จุดที่มันชัดนั่นเองนะเคลียร์นะพิมพ์ A หรือยังพิมพ์ A เราจะได้ทำเป็นไปทำ vocab ต่อนะฮะ alright ทีนี้ฝั่งการบ้านนิดหนึ่งครับให้เราไปทำการบ้านหน่อยนะเพราะว่า first class มันจะไม่ทันวันนี้ text completion เนี่ยไปลองทำเล่นๆ10 นาที15 นาทีนะโอเคให้ดูที่หัวฟ้าๆนะครับ blueprint นะ blueprint ของเรา 1 2 3 4 5 6 7นะครับทีนี้คิวเดิมๆครับ policy เดิมๆของ class คือหา synonym ครับผมแต่คำศัพท์ก็คือเกินเบอร์มากนะฮะเรามาไล่ดูนะครับเลขใครเลขคนนั้นตามธรรมเนียมเก่านะ alright so for this class I just want to let you expand more and more vocabulary vocab พวกนี้ไม่ได้มีในข้อสอบ quiz นะครับแต่ว่าเป็น activity เฉยนะครับ astonishment eviction commercialism properties, criminology, offensive, unoccupied, circumstances, annoyance, แล้วก็จบด้วย homelessness. That's it. มาเลย 1 2 3 go. ดีมากนะครับพิมพ์เข้ามาเลยครับไม่ต้องรอใครครับเลขใครเลขคนนั้นนะฮะลงท้ายด้วยเลขไหนหาคำนั้นเลยนะครับGoogle ช่วยได้นะฮะไม่ worry โอเคไหมคำศัพท์จะยากนิดหนึ่งนะก็เดี๋ยวขอฝากวิกนี้ไม่มี present นะครับขอใครก็ได้ที่เป็น volunteer แคปคำศัพท์ให้อาจารย์แล้วก็ไปลงในphoto album หรือไม่โน้ตก็ได้นะครับฝากแคปนิดหนึ่งเดี๋ยวรอเพื่อนๆส่งเข้ามาก่อนนะขอ volunteer หน่อยนะคน2 คนใครก็ได้นะฮะนะครับใครที่ยังไม่พิมพ์นะ
นะครับห้ามเอาเปรียบเพื่อนนะครับตอนนี้30คนพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับเช็คยอดก่อนยอดอยู่ที่ประมาณ40กว่าคนนะพิมพ์เข้ามาก่อนพิมพ์ได้ไม่ผิดนะครับตำรวจไม่จับนะครับนะครับฝากใครก็ได้แคปให้หน่อยนะเดี๋ยวค่อยแคป all right I think done for all of you for the first slide here เดี๋ยวอาจารย์จะพิมพ์คำว่า done เองนะครับได้ไหมอยากมี participation ด้วยdone ให้done นะ 1 2 3 go done หมดเวลาสำหรับ 1.1 นะครับ all right moving to next one 1.2 here carelessness generosity extraordinary handicap affluent vulnerability vacaciously preciously โอ้โหยากมาก reasonable แล้วก็จบด้วย word less นะครับคำศัพท์พวกนี้เนี่ยเกิน Toeic นะครับแต่ว่าต้องเรียนนะครับเพื่อให้ไปขึ้นจัดมาเลยครับ 1 2 3 go เอาให้ครบนะครับ30 คนนะครับพิมพ์เข้ามาแล้วรอเพื่อนก่อนรอได้นะครับโอเคนะหลังๆมาอาจารย์เริ่มเช็คเลยนะครับว่าใครพิมพ์เข้ามาบ้างนะครับมีการ improve เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวบางคนแบบกินแรงเพื่อนไม่ดีนะฮะไหนๆก็มาเรียนและทำ participation นิดหน่อยก็ยังดีนะครับ alright เป็นไงน่าจะดันได้แล้วใช่ไหมใครที่ยังไม่พิมพ์เข้ามาได้นะฮะอีก1 นาทีพร้อมนะครับงั้นขออนุญาตdone done แล้วนะครับ Q3 มาเลย 1 2 3 go attainable fashionable individuals intriguing merchandising outlandish คำศัพท์แปลกๆทั้งนั้นเลย outstandingly unattractive paramount แล้วก็ punctuality จัดมาเลยครับ 1 2 3 goนะครับคิวสุดท้ายละ 1.3 แล้วก็เหลืออีก before we go นะครับหลังจากนั้นเราก็ see you next week ได้เลยนะมาฮะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับว่าใครพิมพ์เข้ามาแล้วบ้าง37 คนพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับ Q3
alright แล้วความร่วมมือชัดอยู่นะโอเคงั้นฝากใครก็ได้นะครับช่วยแคปหน่อยนะแคปเพราะว่าคำศัพท์ดีๆทั้งนั้นแล้วก็อยากให้เราเก็บกลับไปให้ได้มากที่สุดแคปหรือว่าก๊อปง่ายที่สุดนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันได้มาซึ่งคำศัพท์ทั้งหมดที่เราเรียนมานะครับ That's all ขออนุญาตดันนะอยู่ และนะฮะ the last one for today would be this one before we go so actually it's all about like it's all about like มีคนเร็วไปอันนี้ pay a fine pay attention pay a credit card pay by a credit card pay cash pay interest pay someone a compliment นะครับเป็นสำนวนที่เกิดจาก pay หรือว่าที่ต้องใช้คำว่า pay someone a visit pay the bill pay the price and the last one pay your respect เลขใครเลขคนนั้นเลยครับใครที่พร้อมที่จะออกจากซูมเนี่ยก็พิมพ์เข้ามานะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะอนุญาตให้เราออกจากซูมนะครับไปเล่น TikTok ได้นะโอเคใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ present หรือว่าไม่เคลียร์ในเรื่องของคะแนนยังไงเนี่ยเดี๋ยวสามารถถามได้ในเซสชันนี้นะครับหรือไม่ก็ถามในไลน์ก็ได้โอเคใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วอนุญาตให้ออกจาก Zoom ครับผมสามารถ see you next week ได้เลย Okay see you next week ได้นะครับตอนนี้มี member อยู่เยอะอยู่นะครับ alright ใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วสามารถออกจาก Zoom ได้เลย or if you have any questions feel free to ask me พิมพ์เข้ามาเลยนะครับผิดถูกช่างมันครับเอาว่าพิมพ์ sentence มาก่อนนะครับ see you next week นะใครที่พร้อมhappy นะครับเหลืออีกประมาณ 4-5 คนนะครับตระการตายังอยู่ใช่ไหม How are you ตระการตา No cap อยู่ค่ะอ๋อโอเคอุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะเป็นไงบ้างเปิดเวอร์ชันใหม่เทอมนี้สนุกไหมดีค่ะอาจารย์ก็โอเคค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสอนเหมือนเดิมมันอาจจะเขาเรียกว่ามันก็เรียนมาแล้วเนาะ1 เทอมใช่ปะมันก็จะรู้จักแล้วไงเพราะกลุ่มเราคือกลุ่มเดิมใช่ไหมมันไม่มีเด็กใหม่หรือว่านิสิตใหม่ก็เลยต้องทำเป็น English presentation กับmock interview เพิ่มนิดหน่อยลองดูนะครับหนูกำลังแคปอยู่คำศัพท์นะพอดีต้องมาเลื่อนหาไมค์แคปถึงไหนแล้วเมื่อกี้ดิโอเคตายแล้วน่ารักมากไม่เป็นไรเพราะว่าหนูได้ A อยู่แล้วใช่ไหมค่ะคาดว่ามาได้ A อยู่แล้ว
คือ ได้อีก เสกเราได้ A ทุกคนนะถูกไหมเสกเราได้ A ทุกคนใช่รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับนั่นแหละก็ประมาณนั้นนะฮะ อาจารย์สอนดีนะคะ ใช่ไหม ติดเลยทำได้ เนาะอาจจะต้องชื่นชมนิดหนึ่งชื่นชมตัวนิสิตด้วยที่ตั้งใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คะแนนดีเกือบทุกคนนะเพราะข้อสอบก็ไม่ได้ง่ายนะข้อสอบง่ายเหรอครับข้อสอบไอก็ว่าแบบก็ a little bit challenging นะช่วงไฟนอลหนูว่าง่ายไหม หนูว่าตรงฟังก็มีความยากอยู่ แต่ไอตรงข้อเขียนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ เรียนไปแล้ว เรียน ใช่ปะ ไปบ้างแล้วได้ทริคแล้วอะไรเงี้ยค่ะ โอเค โอเคค่ะ ก็ตาม แคป นั้น ครบแล้ว เรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเค thank you ครับหนูน่ารักมากโอเค สวัสดี see you next ค่ะ week นะครับ see you next week เลยครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย